Anto pa e para bringa pa bou aya un hotel, esei si ta hasi hopi desòrdu, pero e desaster ku ta pasando ayananan, anto bo ta bisa mi ku abo ta esun ku ta bisa mi ta para pa naturalesa, anto bo ta bo ta laga nan bai bora gas den nos awa natural? No, ruman. E ora si mi ta kere bo ta bo ta hopi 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 fout bezig. Dus, einan bo ta bisa, einan mi ta mustra bo ku e minister ta un minister di desintegridat, pasobra e ta bisa A, anto e no ta hasi A, e no ta hasi B tampoko. Dus, bisa mi kon bo ta bai kontrolá tur eseinan. Een ieder heeft recht op een schoon, gezond en duurzaam leefmilieu. Esei ke men ku kada hende tin derecho di un bida unda ku nos naturalesa, nos aire, ya, ta kompletamente limpi. Mi ke men kon e ora e komo gobièrnu ta hasi gobièrnu responsabel, ya, ku eigenlik niun trùk no mag kore pasobra e emishon di koolstofdioxide ta bai ta hopi, su akshonnan ke el a sera dòm sin un plan. Ya, krea un otro dom, un otro banda ku ora bo pasa dilanti di e kaminda einanan na Barkadera, e no ta duna bo ningun holó agradabel, anto e por bisa, No, nos ta pro naturalesa. Mi ta sigui ku e último, De overheid treft preventieve maatregelen ter bescherming van de negatieve gevolgen van klimaatverandering. Bo sa kiko ta pret? E ta bisando bo ku gobièrnu ta Tuma e medidanan nesesario pa prevení klimaatverandering. Ta ken a vota pa bisa, No, nos ta kontento i nos ta eens ku nan ta bai eksplorá gas den nos awanan. Mi ta kontento ku e minister a bisa si, bo sa ku e ta kore awendia riba riba pa bou ya banda di e hotelnan, anto e pa wak e desaroyonan. Por ta mi ta invit'é tambe pa bai kore den Colony. Unda ku tambe tin un ruta di diesinku kilometer, anto e ora e djis e para banda di Rogers Beach, wak einan kiko ta bezig ta kai den lamá, kon e refineria ta bezig ta kai den lamá, anto si esei no meresé mas protekshon òf e bounan, e biodiversidat di e piskanan, e fauna, e bounan no ta konta. Bo a komprendé?